Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 100 hingga ayat 103 surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Ayat 100. Dan mereka jadikan bagi Allah sekutu-sekutu daripada jin, padahal dialah yang menjadikan mereka. Dan mereka karang-karangkan untuk dia anak-anak laki-laki dan anak-anak perempuan dengan tidak ada pengetahuan. Maha sucilah dia dan maha tinggi daripada apa yang mereka sifatkan itu. Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahibatun wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Ayat 101. Penjelmakan semua langit dan bumi, bagaimana akan ada baginya anak, padahal tidak ada baginya isteri, dan dialah yang menjadikan segala sesuatu, dan dia atas tiap-tiap sesuatu adalah mengetahui. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Ayat 102. Demikian itulah Allah Tuhan kamu, tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang menjadikan tiap sesuatu, maka sembahlah Dia, dan Dia atas tiap-tiap sesuatu adalah pemelihara. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Ayat 103. Tidaklah mencapai akan dia pemandangan, tetapi dia mencapai pemandangan-pemandangan itu, dan dia adalah amat halus lagi amat tahu. Di dalam ayat yang akan kita bicarakan ini, Allah menceritakan lagi semacam syirik yang dianut oleh setengah bangsa Arab di waktu itu. Dan di dalam sejarah terdapat juga bahawa bukan bangsa Arab saja, malahan bangsa-bangsa yang bukan Arab disebut juga Ajam, banyak juga menganut faham ini, iaitu bahawa Allah itu ada sekutunya, iaitu jin. Sebagai mata rantai dari kepercayaan itu, ada pula yang mengatakan bahawa Allah mempunyai anak-anak laki-laki dan anak-anak perempuan. Inilah yang diterangkan di dalam ayat. Dan mereka jadikan bagi Allah sekutu-sekutu daripada jin. Pangkal ayat 100. Alam jin ialah makhluk halus yang tidak kelihatan oleh mata. Menurut keterangan Qatadah
dan as-sudi. Yang dimaksud dengan jin di sini ialah malaikat. Dan menurut keterangan Al-Hasan, yang mereka maksud ialah syaitan. Sebab memang ada kepercayaan bahawa penguasa alam itu adalah dua. Pertama, Allah sebagai Tuhan sekalian kebaikan, kebenaran, kemuliaan dan ketinggian yang diperlambangkan dengan nur atau terang. Dan Tuhan yang kedua ialah iblis atau syaitan sebagai Tuhan dari segala kejahatan, kedurhakaan, kekufuran dan pelambangannya, iaitu kegelapan. Penganut agama Manu di Iran, Persia adalah menganut faham yang demikian. Itulah agama orang Persia yang sampai sekarang mereka anuti. Tuhan dengan dua nama. Pertama, Ahuramazda, Tuhan terang. Dan kedua, Ahriman, sebagai Tuhan dari kegelapan. Mereka ambillah api, lalu mereka sembah, sebab api sebagai lambang dari terang. Lantaran itu, agama mereka menjadi penyembah api yang kita kenal dengan sebutan Majusi. Setelah seluruh Iran menerima ajaran Islam, sisa kaum Majusi itu lari ke India. Sampai sekarang mereka berpusat di Bombay. Dan di sana masih mereka pelihara api yang disembah itu, yang tidak boleh dibiarkan padam. Sebab itu dijaga terus sudah lebih dari 2000 tahun. Adapun orang Arab sendiri di zaman jahiliah itu ada pula kepercayaannya bahawa Tuhan kahwin dengan jin lalu mendapat puteri perempuan. Puteri itulah yang jadi malaikat. Penyembah jin itu adalah kepercayaan yang telah lama dari bangsa Yunani dan Romawi. Mereka bagi kepada 3 tingkat. Yang pertama sekali ialah Agrinus, disebut juga Zeus, disebut juga Jupiter. Derajat kedua ialah Tuhan-Tuhan yang mengatur tiap-tiap kota atau daerah, sehingga tiap kota ada Tuhannya yang mengaturkannya sendiri. Di Rom sendiri didirikan sebuah berhala Tuhan perempuan yang terbuat daripada emas. Oleh sebab banyak yang dituhankan, majulah seni memahat patung bangsa Yunani dan Romawi. Tingkat ketiga ialah pengiring-pengiring dari Tuhan-Tuhan itu. Homerus, pengarang Ulysses Odyssey, syair dongeng kuno itu mengarang syair menceritakan peperangan di antara Tuhan-Tuhan itu. Kadang-kadang berebut kekasih, iaitu Tuhan-Tuhan perempuan. Orang Hindu menamai Tuhan-Tuhan itu dewa. Orang Hindulah yang paling banyak mempunyai Tuhan-Tuhan atau dewa-dewa. Dewa tertinggi ialah Kanara. Yang kedua, Yaka, yang membahagi-bahagikan rezeki kepada manusia. Dan ada lagi dewa-dewa perempuan yang tertinggi sekali ialah Dewi Indra. Orang Hindu pada dasarnya percaya pada Tuhan yang tertinggi hanyalah Esa juga, iaitu Brahman, tetapi kemudian menjadi Trimurti, iaitu Brahma, Vishnu dan Shiva. Kemudian timbul lagi dewa-dewa lain berpuluh ribu banyaknya. Di Syria sampai sekarang ini ada satu golongan agama bernama Yazidiyah. Mereka pun menyembah syaitan, memuja kepada iblis, agar iblis itu jangan memperdayakan mereka. Dan dalam kalangan Kristian pun juga ada kepercayaan bahawa iblis itu pun setelah diusir dari syurga menjadi musuh bagi Allah dan manusia juga dari Adam dan Hawa. Namun dia masih tetap berkuasa dalam alam ini sebagai Tuhan dari kejahatan. Kadang-kadang mereka namai syaitan itu penghulu dunia. Maka dengan ayat ini disebutkan bahawa ada juga musyrikin Arab yang mempersekutukan Allah dan jin, padahal dialah yang menjadikan mereka. Artinya padahal Tuhan Allah lah yang menjadikan jin-jin itu. Bagaimana Allah yang menjadikan makhluk yang tidak kelihatan oleh mata itu akan dipersekutukan dengan yang dia jadikan? Disamakan kedudukan barang yang dijadikan dengan yang menjadikan. Meskipun di kalangan mereka ada yang berkata bahawa syaitan dan iblis adalah Tuhan dari kegelapan yang mungkin dari sebab hendak membersihkan Allah. Padahal dengan demikian mereka telah
mengurang kekuasaan Allah separuh. Sehingga tersebut kepercayaan itu Allah tidak sanggup lagi merubah kejahatan, sebab kejahatan tidak dapat dikuasainya, sebab kejahatan itu di bawah kuasaan syaitan. Rupanya kepercayaan semacam ini terdapat juga pada bangsa kita sebagai sisa dan faham dinamisme perbekala. Di daerah-daerah yang belum mendalam perasaan tauhid, meskipun sudah memeluk agama Islam, masih terdengar juga sekali-sekali bahawa di suatu tempat ada anchor atau sakti yang ada penghuninya. Supaya penghuni itu jangan mengganggu, kadang-kadang diadakan sajian buat dia. Atau sekurang-kurang kalau lalu lintas di tempat itu, hendaklah memberi hormat dan minta permisi. Izinkan perhamba Datuk jalan di sini, dan lain-lain. Dan masih ada pesaka mantra yang sekarang sudah tak terpakai lagi. Misalnya, hai yang dibigak, yang dibigau, yang di Seraja Tua, yang di Gunung Merapi, hai si Mambang Tunggal, si Mambang Hitam. Dengan mantra itu disebutkan orang halus atau jin, atau orang Sibunian, atau dewa sebagai kata-kata Hindu, atau jin sebagai kata orang Arab. Maka dengan ayat yang tengah kita tafsirkan ini, Allah tidaklah memungkiri bahawa makhluk yang demikian memang ada, tetapi semuanya itu adalah Allah sendiri yang menjadikan, dan tidak dia bersekutu dengan Allah dalam menguasai alam ini sendiri pun. Maka kalau makhluk itu telah mulai kita puja, diberi sajian, dihormati atau meminta tolong kepadanya, mulailah dia dipersekutukan dengan Allah. Dan kalau telah mempersekutukan Allah, tentulah musyrik, tidak tulen tauhidnya lagi, artinya kufur. Kalau kita fahamkan lagi lebih mendalam, nampaklah bahawa adanya makhluk-makhluk lain itu bukan tidak diakui. Ada roh baik dan ada roh jahat, ada malaikat dan ada jin, ada syaitan dan ada iblis, ada orang Sibunian dan ada hantu haru-haru, ada hantu rumah dan ada pontianak dan ada si cindai. Di antara 1000 cerita tentang orang bertemu dengan hantu, agak sebuah tentu ada yang betul. Bahkan gerakan teosofi sengaja mengadakan latihan untuk bertemu dengan roh orang yang telah mati. Pengalaman ahli-ahli tasawuf pun pernah menemui penjelmaan roh yang mulanya seperti asap, kemudian menubuh. Tetapi ajaran tauhid menyebabkan bahawa manusia yang matang tauhidnya tidak terpengaruhlah dan tidak takut kepada segala roh-roh itu, sebab mereka itu semuanya bukan Tuhan, bukan bersekutu dengan Allah, dan tidak bisa membawa cedera kepada manusia kalau tidak izin Allah. Lantaran itu, maka orang yang bertauhid sedikit pun tidak merasa gentar menghadapi segala-galanya itu. Yang kerap kali terganggu oleh roh-roh jahat itu hanyalah orang-orang yang kurang iman dan tauhidnya juga. Bertambah kuat tauhid dan iman, bertambah terasalah bahawa di kiri kanan kita ini ada yang halus yang menjaga kita. Itu dijelaskan terang oleh Al-Quran, sebagaimana telah banyak kita bicarakan. Dan bertambah kita menjauh dari Allah, bertambah banyaklah gangguan dari yang halus yang lain pada kita, baik godaan syaitan atau godaan hantu. Bertambah kecil jiwa seseorang, pengecut, penuh tahyul dan kurafat, maka tidak hantu pun akan menjelma jadi hantu. Oleh sebab itu, tidak perlu kita belajar suatu ilmu buat berteman dengan orang halus, melainkan perkuatkanlah iman dan tauhid pada Allah. Maka Allah berjanji akan memberikan teman. Lihat Fusilat surah 41 ayat 30. Di sini dapatlah kita merasa betapa pentingnya arti tauhid bagi kepentingan peribadi. Dan mereka karang-karangkan untuk dia anak-anak laki-laki dan anak-anak perempuan dengan tidak ada pengetahuan. Mereka karang-karangkan saja, mereka buat-buatkan saja bahawa Allah itu ada beranak,
Ada yang laki-laki dan ada yang perempuan. Semua itu adalah kerana kebodohan saja. Dan kalau mereka tidak didorong oleh kebodohan, sedang mereka ada pengetahuan hakikat ketuhanan menurut akal yang cerdas, tidaklah mungkin mereka membuat kata atau kepercayaan demikian. Maka sucilah dia dan maha tinggi daripada apa yang mereka sifatkan itu. Ujung ayat 100. Maha suci dan maha tinggi dia, sehingga tidaklah pantas dia dikotori dengan kepercayaan demikian. Maha tinggi dia, jauh dari persangkaan yang demikian itu bodohnya. Kalau dia beranak, seorang ataupun banyak, laki-laki ataupun perempuan, nescaya Allah itu terdiri dari satu janin, dan orang anak-anaknya itu menurunkan akan jenisnya pula, sehingga penuhlah alam ini dengan berbagai-bagai Tuhan yang akan timbul perebutan pengaruh sebagai telah dikhayalkan oleh Homerus dalam syair-syairnya itu, sehingga Aristotle sendiri kemudiannya membantah dan mengatakan tidak masuk akal bahawa Tuhan-Tuhan akan berperang sesamanya. Penjelmakan semua langit dan bumi, bagaimana akan ada baginya anak, padahal dia tidak ada baginya isteri. Pangkal ayat 101. Tuhan Allah yang menjelmakan semua langit dan bumi dengan kehendaknya sendiri, tidak menurut contoh yang diberikan orang lain. Asli tidak ada tandingan. Semua manusia yang berakal, pemeluk segala agama, walaupun penyembah dewa-dewa sekalipun, mengakui bahawa Allah yang tunggal itulah yang mencipta semua langit dan bumi. Cubalah perhatikan betapa besarnya kerajaan semua langit dan bumi ini. Sekarang dikatakan dia beranak. Kalau dia beranak, nescaya ada isterinya. Kalau sudah beranak beristeri, tentu dia sebagaimana kita katakan tadi, terdiri dari satu jenis. Dan kalau ada satu jenis, nescaya ada lagi jenis lain. Pendeknya, kalau dia sudah beranak-anak dan menciptakan semua langit dan bumi ini, dan dialah yang menjadikan segala sesuatu, dia menjadikan, bukan menganakkan. Maka segala sesuatu yang kamu buatkan atau yang kamu karang-karangkan sebagai anak dari Allah, bukanlah dia anaknya, melainkan makhluknya. Maka kalau kalimat suatu kuas bahasa telah kamu pakai untuk bukan maksudnya, sehingga makhluk yang dijadikan Allah kamu katakan anak Allah, nescaya langit dan bumi, bintang, matahari dan bulan, binatang di darat dan ikan di laut, semuanya hendaklah dikatakan anak Allah pula. Dan kalau sudah demikian, maksudmu hendak mengistimewakan beberapa makhluk itu menjadi anak Allah, tidaklah ada faedah sama sekali, melainkan dari khayal dan dongeng. Dan dia atas tiap-tiap sesuatu adalah mengetahui. Ujung ayat 101. Berkata ahli tafsir Al-Badwi, dengan ayat ini dapatlah diambil dalil tentang Allah bukan beranak dan beberapa wajah. Pertama, dia pencipta, menjelmakan semua langit dan bumi, dan semua langit dan bumi itu adalah jenis, tidaklah pernah beranak, tetapi ada terus dan lama. Maka penjelmaan semua langit dan bumi itu pun lebih tinggilah daripada persangkaan akan beranak. Kedua, yang masuk akal kalau ada, maka dia adalah hasil hubungan daripada seorang laki-laki dan seorang perempuan. Dan Tuhan bukan laki-laki dan bukan perempuan. Ketiga, seorang anak nescaya sebangsa dengan ayahnya. Dan di sini kita tidak dapat sebangsa, di sini tidak dapat sebangsa itu kerana dua sebab. Sebab pertama, selain dari Allah adalah makhluk Allah, sedang makhluk tidaklah sebangsa dengan Khaliknya. Sebab kedua, zat Allah itu maha mengetahui akan sekalian dan seluruh maksudnya, sedang yang lain dia itu tidaklah demikian. Sekian Al-Badawi. Demikian itulah Allah Tuhan kamu, tidak ada Tuhan melainkan Dia yang menjadikan tiap sesuatu, maka sembahlah Dia, dan Dia atas tiap-tiap sesuatu adalah pemelihara. Ayat 102. Begitulah Tuhan kamu itu.
Wahai segala manusia yang mempunyai akal, sejak orang yang masuk musyrik sampai kepada mukallaf, suci dia dari yang kamu sifatkan itu. Sebab itu disifatkan bersihlah pula lah akal kamu dari kekeruhan dan kekarutan. Hanya dia sendirilah yang mengurus dan menguasai alam ini, supaya langit dan bumi dan semua makhluk hanya dia sendirilah yang mengurus dan menguasai alam ini, semua langit dan bumi dan semua makhluk. Memang Allah menjadikan sesuatu makhluk buat diperintahnya melaksanakan apa yang diperintahkan, iaitu malaikat. Malaikat itu adalah makhluk, bukan anak Tuhan. Dimisalkan kamu hendak masuk ke dalam istana menghadap raja, alangkah janggalnya jika kamu tiap-tiap berjumpa dengan penjaga pintu, penjaga pagar atau opas pejabat, lalu kamu menyembahkan kepada mereka. Itu hanyalah misal yang ringan saja, sebab Allah tidak dapat dimisalkan. Tidaklah mencapai akan dia pemandangan. Pangkal ayat 103. Pemandangan mata yang lemah peralatannya ini tidaklah dapat mencapai untuk melihat Allah. Sebab itu janganlah pula kamu bodoh sehingga kamu tidak percaya akan adanya Allah lantaran matamu tidak dapat melihat dia. Yang dapat dicapai oleh penglihatan mata hanyalah sedikit sekali daripada alam ini. Beribu-ribu kali penglihatan mata terkicuh oleh yang dilihat, walaupun lihat itu barang yang nyata. Berapa banyakkah benda yang dari jauh kelihatan indah, seumpama puncak gunung, tetapi setelah kita sampai di puncaknya, ternyata yang indah itu tidak ada. Kadang-kadang mata melihat awan bergumpal-gumpal di waktu pagi dan di waktu siang di waktu petang hari, berbagai macam warnanya. Padahal warna itu hanya kelihatan saja. Sebab kalau misalnya kita pergi ke tempat awan itu, ternyata awan warna itu sama sekali tidak ada. Demikianlah amal di luar diri menurut yang dicapai oleh penglihatan mata itu. Apatah lagi yang di dalam diri kita sendiri yang terang adanya tetapi tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata kita. Amatlah banyaknya. Kalau telinga kita, kuduk kita, apatah lagi hati jantung kita, isi perut kita. Malahan mata yang kita pergunakan untuk melihat tujuan belum pernah kita lihat, dan selama hidup tidak akan dapat kita lihat. Demikianlah kalau kita bicarakan terlihat dari hal yang nyata tetapi tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata, apatah lagi Allah. Oleh sebab itulah maka selalu Allah di dalam Al-Quran menyuruh mempergunakan akal fikiran, faham dan fikah. Kerana dengan itulah baru kita dapat mencapai keyakinan akan adanya Allah. Tetapi dia mencapai pemandangan-pemandangan itu. Artinya bahawa pemandangan mata kita yang lemah itu tidaklah dapat mencapai melihat Allah, tetapi Allah sendiri tak mencapai dan melihat penglihatan mata kita itu. Di hujung ayat disebutkan, dan dia adalah amat halus lagi amat tahu. Hujung ayat 103. Perhatikan isi dari ayat ini sekali lagi. Allah mencapai penglihatan makhluknya dan dia amat halus. Perhatikanlah amat halus Allah itu, dan perhatikan pula betapa halusnya penglihatan kita itu sedikit dijadikan oleh Allah. Dari mana datangnya kesanggupan melihat pada ruang mata kita? Kumpulan daripada berjuta-juta urat saraf yang amat halus terletak di tangan yang penting di kepala kita, dapat membedakan warna kuning, warna hijau, warna kembayung, biru dan coklat. Dapat mengukur jarak jauh dan jarak dekat, tetapi rendah dan luas, cantik, indah, buruk dan jelek. Tetapi ada seseorang manusia pun, baik seorang doktor spesialis tentang mata, yang dapat mengetahui dari mana datangnya kesanggupan mata kita melihat itu. Betapa halus pembahagian tugas untuk urat-urat saraf tadi
yang menimbulkan pendengaran, perbauan, penglihatan. Sedang melihat adalah panca indera pertama dari kelima indera. Pendengaran barulah tingkat kedua, baru menyusul yang lain. Kanak-kanak yang baru lahir pula lebih dahulu melihat daripada mendengar. Maka dari itu benarlah dapat dirasakan apa hal penutup ayat bahawa Allah itu latif, iaitu amat halus, dan tentu dia pun amat mengetahuikan akan segala perbuatan yang halus itu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.